Chungkhar hna, Bawipa min in nan kut nem kan tlaih hna. Tuzingka caan ah Bawipa nih in umpi hna sehlaw tuchun chun nitlak caan nan hmannak le nan um nan kalnak ah Bawipa nih in zuldawi ko hna seh ti kha van chim le van langhter ta zong ka duhmi a si. Tuzingka caan ah caan tlawmpal te caan van lak in nan sinah Pathian bia in thazaang pek ka duhmi hna cu hihi a si. Pathian bia ka rel hlan ah biahalnak in van thawk ning law ti ka duh ko. Na nunnak ah zei hi dah pakhatnak ah na chiah ti hi van i ruat ta law ti ka duh. Na nunnak ah hin zei hi dah a pakhatnak ah na chiah i zei hi dah a biapi bik ah na chiah ti hi van i ruat ta law ti kan duh. Zei hi dah na life ah first priority a si, zei hi dah pakhatnak ah na chiah ti hi van ruat hmaisa law ti kan duh. Hika zawn ah nifatin te kan nunnak ah zei hi dah pakhatnak kan chiah i kan rian maw, kan fale maw, siloah kan innchungkhur khar maw, siloah kan sianginn dah tampi pakhatnak ah kan chiahmi zong a um ko lai. Sihmanhsehlaw kei nih hika zawn ah chim ka duhmi cu hihi a si. Voi tampi Khrihfami nih Jehovah Pathian nung a bia a timi hna nih voi tampi cu Khrihfa ṭha ka si a timi hna nih kan chim kan theih tawn lengmangmi kan chim tawn ciomi cu hihi a si. Khrihfa kum zaleng kai a si cangmi nih hin kan chim pengmi cu kei cu ka busy tuk i thlacamnak caan ka ngei lo ti si. Kei cu ka busy tuk i Bible ca relnak caan ka ngei lo ti si. Kei cu ka busy tuk i chungkhar pumhnak siloah biakinn ah rat i amah thangṭhatnak caan ka ngei lo. Zei ruangah ti cun rian ka ṭuan, sianginn kha ka kai, chungkhar ka zoh hoi hna, full time kan ka tuahmi a tam tuk caah hin Bawipa he pehtlaihnak relationship ṭha ka nei kho lo ti hi kan chim tawn lengmang mi a si. Sihmanhsehlaw hika zawn ah kei nih thazaang pek ka duhmi hna cu hihi a si. Tlangtar bantuk zong ka duhmi cu put God first ti hi chim ka duh. Pathian kha pakhatnak ah hun chia ko ti hi ka zawn chim ka duh. Put God first in everything you do. Thil dang vialte hna Pathian kha pakhatnak ah chia law ti hi ka zawn hmun in thazaang forhfial kan duh hna. Jesuh Khrih hi Pathian sinak za za a neimi pa a si. Taksa rak si lio ah hi vawlei rak tlonlen lio ah khan minung sinak zong taksa sinak zong za za a ngeimi pa a si. Cu a nunnak ah zeidah kan hmuh khawh ti si ahcun kum 30 hrawnghrang te caan a rak hman chungah hin zeidah a nunnak ah fiang tein kan hmuh khawh ko ti si ahcun Jesuh Khrih nih hin pa duhnak hi pakhatnak a rak chiah zungzal ti hi hmuh khawh a si. A tampi chungin pakhat te Baibal ca van rel ning law Mathai a ngan 26 a hme 39 te khan van rel ta ning law ti ka duh. Hmailei ah khin tlawmpal a va kal i vawlei ah a bok i ka pa a si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhialpiak ko. Sihmanhsehlaw keimah duhmi cu si hlah seh a ti. Ka nolh ṭhan hmanh lai. Sihmanhsehlaw keimah duhmi cu si hlah seh, nangmah duhmi tu si ko seh tiah thla a cam. Jesuh Khrih nih hin pa duhnak kha a pakhatnak a rak chiah zungzal ti kha hmuh khawh a si. Pakhat te van rel ṭhan ning ti ka duhmi cu Mathai chung ṭhiamṭhiam khan van si seh law a ngan paruk relnak 33 khan van rel ning ti ka duh. Cucaah zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai. Bawipa nih zei hi dah tuah seh ti a ka duh timi pakhatnak kan chiah ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Hi Baibal ca kan rel hrimhrim kan hmuh khawhmi a si. Sianginn kaimi na si ahcun na sianginn kai thil dang thil dang hlan ah Pathian kha pakhatnak kon chia ti ka duh. Rianṭuanmi na si ahcun na rianṭuanmi thil dang vialte nakin Pathian kha pakhatnak hon chia hmasat law ti ka duh. Inn i ummi na si zongah fanu fapa a zohkhenhmi na si zong zeidang zeidang vialte nakin Pathian kha pakhatnak hon chia hmasat law ti ka duh. Cu hnu tu ahcun thil dang cu a pek chap ding tu khi rak si. Pek chap ding tu khi rak si. Zumtu mi hna nih kan i palh sual lo ding a biapi tuk. Pathian nih a pakhatnak kan chiah ve hrimhrim awk a si. A ruang cu Pathian nih nangmah kha pakhatnak a dawn chiah ve cu. Ka nolh ṭhan lai. Pathian hi na nunnak a pakhatnak ah na chiahnak ding a ruang cu Pathian nih hin a nunnak ah nangmah hi a pakhatnak an chiah ve. Cucu na philh lo bak a hau. Cucu ka philh lo bak a hau. Khrihfabu hna kan nunnak ah Bible ca relnak caan ka ngei lo, thlacamnak caan ka ngei lo, Bawipa hi pehtlaihnak relationship kan nei kho lo, pumhnak caan ka nei kho lo na ti si ahcun na nunnak ah Jesuh Khrih kha pakhatnak na chiah rih lo caah a si. Pa duhnak le amah Pathian kha pakhatnak na chiah rih lo caah a si. Na nunnak ah pakhatnak na chiah ahcun thil dang vialte kha cu na kaltak khawh lai. Amah kha pakhatnak ah na chiah lai i na kaltakmi zong kha na sung fawn lai lo. Amah nih an ruahpiak ṭhiamṭhiam lai. An pek ṭhiamṭhiam lai. Ti hi tu zingka nan sinah thawngṭha chim le thazaang pek ṭhan kan duhmi hna a si. Hi thawngṭha a ngaitu zumtu fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thlaw in chuah hram hna seh. Thla tawi tein ka cam ta lai. Zeizong cungah nawl a nei i a sermi thil cungah amah duhning in lai a rel khua a khang zungzaltu Bawipa nangmah na si na min kan in thangṭhat. Bawipa nang cu na thiang, na ṭha, na ṭhawng, zumh awk tlak Pathian na si. Bawipa na bia kan chim tikah hin Bawipa minung lei kam in cun Bawipa a ṭha bik in kaa tim tiah ka ruah sihmanhsehlaw nangmah nih thlaw na ka chuah piak ṭung lo ahcun a lak a si sual lai caah nangmah nih thlaw ka chuah piak ṭhan law hi thawngṭha a ngaitu zumtu fanu fapa pakhat cio an nunnak ah nangmah nih sullam a neimi hon siter ko tiah thla ka cam. Bawipa ka thlacamnak cu na leh cang ti zumh buin na sin lawmhnak biachim thla ka cam ka biakmi ka Pathian.